Isi abangke parents atum aphan ako request thu abangke lalo hedi. Mat si so-arlo atum aphan neli isi a-message kipi kangtum abang. So hi guys, welcome back to my channel. This is me for Karbi. So don atum, pini alam arjan abangke nangtum la thumbnail kelang pen chinipo. Lasi alam arjan abangke isi reality ason lo he, inut animsopi kesung kephovek alam mo lo labangke. But atomo kevan lote a-proof ta nangkehang atum dodo mati. Sitame a-proof abangke neli nangpipedetpo, athe community guidelines, community strike lason hedi dokok ti la YouTube si lo. Neli channel abangke aphrang pen lason hedi, kopilo expose tangho, roast tangho lahai hula kecheng cheng ako lason keklemdun dodo mati di. Amatsi asau bak a-video clips kopine kechokche hi ba asabo keklang rim dolo pulote hedi channel aphan ke effect dokok ti, defect dokok ti neli YouTube channel aphan ba. Amatsi la video clips tangho, voice clips tangho lahai hui abang hedi lam kejunu tangho, anpar abangke aklang rim tangho, lahai hui alam arjan abang neli a-clips abang jokpon dak titi. And lasi pini alam arjan ta lalo hedi. Ladak a-proof abangke neli nangpipedetpo. Sitame la inut animsopi kesung kephovek alam si neli nangtum aphan nangthanpo. Lasi atomo abangke lason lo. Inut animsopi hedi, inut apinso pen aning chedoklo. Latum abangke banghini ta amsin lang kecheng ako ke, athe aphrang phrang ke lason kopila number konane ke-endun pen, kachonghudun pen, lasonsi phone number kechepalele mati di. Lasi halaso arui lang. Lasi pinso arlo ta ansin lang. Sitame hala pinso abangsi halaso arloso a-number ke-ensi ke-call lo. Lason lo. Amatsi latum lapu alam chethanbom, chethanbom, chingki chethanbom, chepachinibomlo, aphi abangke hin hin ta hedi ning chedoklo, chehanglo. Ning chedok alamsi joparni ta chethan mati. Amatsi latum abangke kaiketa aning chedok alamsi chethanlo, aphi abangke ning chedokdetlo banghini ta. Lasi hala pinso ta kecheng ako abangke arloso aphan chepachingki mevik an. Athe pinso abangke arloso aphan hedi kachinghon alam loksi chethanlo, lapen ke alangli character kopine lam lun ta akimi kejumi kejumi loksi kethanlo. Arnisi arni abangke hala api apo hem humri damlo, arloso api apo hem. Amatsi arloso api apo hem kahumri dam esek abangke ison ahormu kepalongji aphan abangke acting nangkokji mati ajat ason anta. Lasi hala pinso abang ta acting damlo, hadak abangke chepachingki mesenlo, api apo pen ta chingki pemelo, aongsar atum pen ta chethan pemelo, chingki chethan pemelo, arloso chikle muti atum pen ta. Lasi arloso abangke chemathalo, ne life aphan abangke laso pinso pensi settle dunpo. Lapusi chingkibom, chingkibom, chingkibomlo. Lasi nangtum kadokave ta chinilo. Relationship damlo pulote aphrang abangke physically touch abangke lake doveklo. Physically involvement abangke lake doveklo. Kadokave ta. Non along abangke hakuko alam abangke chinidetlo, sitame non along abangke doveklo. Lasi aphi abangke la relationship dolo, amatsi lapu physically ta lapu che-enbom, che-enbomlo hedi. Aphi abangke arloso abangke areng angsesi. Lason angdeng an nangkele thupo hangpar abangke. Amatsi hala arloso abang apinso aphan lahai hui a-problem sai hui chethanlo hedi. Amatsi arloso abang apinso hem nangdunjuilo. Dak abangke alangli aning kachethe ateng pen hedi nangkalidetlo ladak pinso hem abangke. Ladak pinso hem nangdunjui an abangke hala apinso abang arloso aphan aguino enedetlo. Means ladak alang ke ne ajoine pensi ladak nangkedunlo pu alam abang hedi avedetlo. Lapen hala a-families atum, apinso a-families atum ta laso arloso aphan hedi lang-utdetlo. Kopi koson tong dak kevang lone lapen kopi koson pen tong alang ladak kevang lone monit pu system abang hokponpedetlo. Amatsi arloso abangke chirulo, charnaplo, kesung pholo. Lapu alangli abangke areng angsesi pune ajat pune. Thangnat chipu thekthe pudetlo. Laso kachechak un-esi arloso abangke ahem chedam nangkok. Ahem chedam nangkok pen kopilo ma hala apinso abang ta kachingthum damji kalisi. Apinso abang akalili kaprek adim chongvir phit. Ti ti kangrok. Lasi laso alam arjan ne keselam-i means ne aim abangke lason helo hedi. Arloso atum ta isi abangke athak langphrui pen akachingki abangke chingki kedet nangji. Ahem damlo pulo tangte a-families atum aphan hedi langdunvek nangji, pinso families atum koson ma. Aur adur koson ma, kachingki kachethan koson ma, lapen latum monit atum aphan ke-treat koson ma. Arlosomar atum ta la abangke chelangdunvek nangji. Lapen hala apinso aphan abang ta hedi, isi abangke ke-proof abang ta pedojai nangji arloso atum abang ta isi abangke. Athe halaso pinso abang non ateng song nangchinghonverji ma kalite mo future ke nangphan nangke-treat chepaprek dakji ma la abang ta chematha nangji. Lapen isi abangke so-arlo lake bang ahem amonit. Lasi majok ahem tun along le ledam pusitame hala pinso atum api apo atum abangke, asarpi sarbura atum abangke hala amethang asombar atum aphan hedi kachinghon asonthotsi hala kaprek means hala sopo kachevan arloso jitu amunpi atum aphanta chinghon pon nangpo alam abangke. Alangtum koson ma kachetreat hedi, lasonsi chetreat pon nangpo. Athe monit ke mati di, jontu januar le hadak kehumri dam kali, kedam kali. Lasi monit a-values abangke itum chepakom nangnelo alam abangke. Monit a-values abangke nangli values ko-an ma kethe la-ansi akaprek aphanta pathe nangpo. Luvok le, duvok le, bihek le, the-o le, laso alam abangke avelo. Lasi kelu, kelu non, kethe non, thekser non, reser non, bihek non, the-o non. Monit atum a-values abangke isivet apotsi kato kaveta isi abangke chetreat peme nangpo. Lasi sarpi sarbura apot kechekrong atum abangke madu ahemtun along le bang arloso atum kalite asopi, asopo atum arloso chevan sita hedi. Hula amethang asomar aphan ko-ansi kachinghon ma laso atengsi chinghon pon nangpo. Lana pon nangpo. Atheke halatum ladak nanglerok abangke nanglitum means hula sarpi sarbura atum a-risk lo mati. A-risk lo means chelang pon nangpo. Athe family members cheplang non alo mati. Hula arloso abang ta bang ahem amonit seta asopo jongsi ladak chevanlo pulote, asopo ajoine pensi ladak idon ahemtun along nangkehumri tanglo pulote, lake a-family members cheplang tanglo mati. Lasi hula a-family members cheplang tanglo pulote, labangke monit atum hem isi ko-an ma kachinghon laso atengsi hala aphanta chinghon pon nangpo, lakha pon nangpo alam abangke. Seme non abangke halaso nimsopi abangke lason kalidetlo, hala aphan abangke di lang-ut abang ave, ingkilet abang ave, kangnek choilok lapusonsi kachechak un-e pensi ahem chedam nangkoklo hala abangke. Lasi monit atum aphan, monit hijan aphan di lason kachevi abangke isi alam memedetlo pu ajat abangsi ne abangke mathadam. Kachinghon abangsi kachepachethang nangji. Dak kachingkinu tangho, nongjunu tangho. Lahai abangke itum chepachethang ta itum aphan thang ale, thangnat ta ale avelo. Non ason, itum lason lason vi pen itum kopilo ale kelong ke. Halaso nimsopi akeduk kesung, ladak nangkehumri pen kosonsi monit atum nangkevi ma lahai akeduk kesung bang aphan chethan nangpo pulote hala bang atum ta itum aphansi ako nangputhupo, nangsorsar thupo mati. Laso pen ajoksi bang atum along pen hirjume kelongji kalisi itum abangke hirjuno longrongpo. Lasi lahaihui a-problem abangke itum chekri nangne. Lalo, lapen hula pinso atum abang ta ning kachodok pulote ning chodokver nangji alam abangke. Itum ining abangke chepharloledet nangji. Kaiketa inutvet, isonvet aphansi itum hedi matha khe nangpo jo. Life along abangke nangli jongsi inut animsopi aphan ning chodoklo pulote, nangli jongsi nangli kai kaboche irapji aphan matha tanglo pulote mathavet nangpo alam abangke. Ephong ateng, ephong kematha atengsi mathavet nangpo alam abangke. Athe so-arlo atum ta bang a-life alam do mati latum ta. Isi abangke itum sopinso atum ko-an ma aman kethe halatum ta la-anlo. Lasi so-arlo pu ta itum langret ta nangnelo. Langplot ta nangnelo alam abangke. Itum level nangpo alam abangke. Lalo jo. Si so-arlo atum aphan neli isi a-message kipi kangtum abangke lalo. Pamu pen kipu hedi. Lasi nangtum inut apinso pen jongsi chingkilo pulote ahem humri dam pen nanglitum haladak a-families atum aphan ke-study abangke kenangsot. Ahem arit kave, akhi adat kave labangke halake kapreklo. Lake kadokave monit a-life abangke dopet pelo, avepet pelo. Lasi halason abangke nangtum jongsi ahok kachinghon do pulote halason abangke che-adjust dun. Setame, hala pinso a-families atum abang nangli kachingkui apinso pen tanglok. Kecheng ahut pen nangliphan nangchingki pen non an ko-an chepreklo ma, cheprek prem ma, kachinghon abang nangtum chepabatlo ma, chepabatbe ma, lahaihui abang hedi, nangtum tame munthi nangji alam abangke. Munthi the pulote lason akesung abangke chetong nangkok tahai, phu nangkok tahai. Lasi hala kesung kepho ahut ansi nangli kamunthi lang pu abangke derchotpo. Lasi hala kesung chetongte akosi ajat sai same di matha nangpo, munthi nangpo lalo. Lalo pulote isi abangke akejok dopo nangtum same. Lapen isi abangke parents atum aphan ako request thu abangke lalo hedi. Madu amonit, madu abangpi le hemtun along nangle pusitame ilitum abangke, ketreat abang hedi, pap cheprek nangnelo alam abangke. Emethang asomar aphan ko-an ma kachinghon, la-ansi itum chinghon pon nangpo. Lapen ke, hala ta itum a-families members nangchemantun tangte do mati di. Lasi itum a-families member nangchemantun-etlo pulote itum hemtun isi ko-an ma kachinghon, lason atengsi itum chinghon pon nangpo. Lanapdun nangpo, lapen ke kam jam kopine tame chipinkhat nangpo alam abangke. Komantu ne pen ingchek der tam der alam abangke kapreklo, athe abangke, kethan kepere pen kechetam lahai abangke itum, hala abangke monit atum ta aning oi, sitame non ason torture tangho monit atum aphan, lang ut-e, ingki ut-e, kangnek choi pai hui ke halatum ta a-feelings dokok mati di, lasi halatum ta isi abangke aning ke-oi dokokji. Lalo. Si don atum pini alam arjan abangke ponlo, chetongthu nang apor kaprek kechokche do-an abangke nangtum angno si diya chohanglo. Lasi pulo. Itum chethan chepre ponbom nang, dome thakme, kardom.